Hey babe, kwani whose side are you on? Nilisha file na nikalipa kitambo. Round hii, make sure umefile returns. County Assembly of MCA, that is member of County Assembly. Yes. Basi Central Ward. Basi Central Ward. Nakibwakire bo basi. Ba Central bwakire buya nonya makuba kare makemake na makweligiga na ali lakini ne ya nyasaye igoto gumutigaire libaga. Ana mheshimiwa Jobo ekero Oraiga studio basi Central Ward ukoro chinsemo chiaralie chiga ose nogani gukwana nka ese gutuka na bigotonyara kugendera. Ba Central inche igonkuru asakuru kunga emeno sublocation. Emeno sublocation yuera se ward yeto ya Pa Central na ere sublocation yene na se ward yeto ya Pa Central. Ekenyoroge guru kunga Nyakona. Yeah, it's a small village lakini kebwate abantu abange sana basi seniri na nde bale tayari ko konya basi Central yeto kuruke wange kama guchia second. Yes. Mbia mono sana na karibu mwenye tukurwano nyena bokurwa se constituency ere bwate babwatani abange sana go se constituency but bono from where I sit igere opposite ya beire ngano bokongu bole kidogo abafanyikazi bose abaiga bacholiru na abana siasa abaiga bacholiru na abachumbe osombu aba MCA mbali kokorera abantu baitegasi buya na kikiagerire twaimukire twatebira pana our numbers they count enamba yaito pakerero kaneke gokora elinde abantu baito banyore amagendelo equally amona the number of votes bakurusikurugali because they are supposed to get their share as they are voting because nabubo bobasinere nene totebase kisi county they are having a very actually etakire kobagu and ne bagu still there are some constituencies oranyore nganchira ikerano na half iri yabagiru yababas but in development wise actually it is a problem like now murali nkwambo linganka ingoro paka namba sasingine gosoka gote abanya kona gosemenwa because nimete nkweta kwarenge gari muna boni gonyore stimateyo obo linga gano abagambi bakuru you know it is a shame like now if I'm from where I sit right now esimia ndaboni gatebwati muliro why because ndobwati transformation transformeri igo yachiteka boguri guna abantu ba Kenya Power ikagenda you see ntobwate obolema se obogambi bubo chumbe ekero konyoranga no ni school like now my school ya ne primary ya ne yange inasome tumorelia na boranse kerere for 5-6 good years tebwati muliro kisha na maana transform ya jiteka bogurigo kairua se ensembingao I think there is some sabotage y'abantu ndatebe buna abantu ba Kenya Power bagokora n'abana siasa yobokora erinde bakunyanyasa abantu baito emambi yabono nakikiagere na chirege I want to address this issue ene transform ende yakabere yaruse tugugali imeno abantu bemeno for almost 1 month and some 2 weeks mbabwa distima na watu bwato muchumbale aikaransete na watu bwato mu MCA they don't care about abantu bemeno ebarege sunteime abantu bali go chachi simchi chikakare ko irunya mache chachi go very far distance bono ntebi murale ga kyumungi no mugotu orure nchagu yaye imena nyare ko buguri sime yaya kamulika muisi mpaka nyamache gusaka ne pigipigi emi ko enda na koirana
That is the problem that we are having, and those are the issues that I want to address. Whatever mubasi obokongu mbororo, especially pa centro na mono abune sublocation yemen sublocation okoranga obole mbororo kidogo. That is why we want to raise these issues torengana kitoko kwanya abantu baitu. Yes, mheshimiwa na nekero onko ligeriria aigati igosebuna au kwa toirigo kiro kuriria se wodi yao obole maburi urucha se kiro kurigira kwa ranga omuchando no ri chinse mochirichire chibwato mokongo mono gose sector gete ase e wodi yao ngati yabo mbuna chirechechi boni gana rure gukweresera litangani kuna boni skuru ya yanga uboso kusana tibwa system for 5 years igo yachiteka imukiuno mwe MCA supporting na bantu ba Kenya Power ikairwe erutie ngao. From that period mpaka boniga, you can imagine onye transform hii arwete yarenge ko supply umuriro guche school. In fact nkwira ni maga ke go moralia a president yeto Kibaki iga arwete obisika goteba every primary school it must have a transformer yayo ikinege ntarwete obisika goteba nanda aka make sure ngo bwatiri abachumbe bonsi pipa make sure nga kiri school ne bwate transformer bona kirango tebingo bole mampole gari umuchumbe no arobisi for 5 good years umuchumbe ona kuru ku Innocent Obiri for 5-6 good years school yeta bwate system ne budget ya kerororo former president Kibaki abegete nga kiri school etware transformer igo nabokurigiri kwanyora nga umugambi uyo gana bwato bole mass leadership igendo kende kya kabere boni igeye ne transform ende ya ibiru na ya rusiwe Emenua is a center, is a shopping center nene a shopping center Bubasi center ngima pa centro Emenu nere a shopping center nene. They don't have that chumbo inoare MCA inoare, they are not looking at that. Igendo kende kya kabere chipara cheito yani umuraria igendo ngero rongo nchengo kerokanga it's a disease okonyoranga abaraji bakogenda for 5 good years riri miaka yaka matuka karipirire yoko kore campaign na ryo konyora umuntu agocha ucha kurutomo amarabapara buna boniga. That is what is happening in my ward for 5 good years paranchiyo boniga ko baturigirete guchikuaka chikura mambiende kwanyora kakari kachire karutiro muchanga para actually tali umuchanga na maraba ipare tali miri bona bante babwate shida embuletu in fact ingatogocha. Mheshimiwa umetekero kurigiria se wodi ya base central negative wodi chirichibwate chipara nkagirite chechi county nchiraro nyingi sana na boigo nchiganeti bunabona nsemo yokubeka mararo chi daraja timanyitinga ase sector euro anda kekero kurigiria bunabona se amangana ya mararo yari gutoka nga wasoira abisi mbintu kibiri oranya go prioritize especially asamangana yechipara murarembye mona egento tokuruka nga road network negento kere kiamana sana aso mwananchi amarara angibuna yego goteba it is very important gekera nona abana kera bako ande school banyoranga mbabu atikwirende mbabu atipochano muchando ekera bagutambuka kuru asabakuru bagchire school. In fact we will prioritize chipara mono na egento kende gya kabere boni genga kiye gabaminto ya erire boni gatinka gireti morere no na ise no gosema mumino gose na nyene chichirani gali chiamate kubuguri bale bibuyu gochirocha. This area ilisha kitambo sana. So I want also to prioritize abangina baito banyora mache aliale tab bako bucherange erinde bagenda bakorera matumisi abo igalinga. Agento kende umuralia nko ampakurigereria boniga I think county government ichachete devolved county governments okonyarange ibinto ebitakire goikero mwananchi gari ange nasale. So boniga abinto mbiroro buna some technical trainings, some ebinto mbiroro konyara abantu bagosomigwa bibere bitato bikoba provided ne kwerende ne county government abantu buna abana banyaroka bagenda basomera no korosi etuki abana bamurabe bundusa ko kwerende ko sambereria such things. Those things they need to come closer to the people. That is why Nagotebi, the problem we are having as actually let me call it, it is a Kenya problem, but especially na rodi ya beire monoga gusi o konyoranga ebinte bigari kabita kirego korubna mapema problem we ronga ego bago chabanga ino mwananchi lituko liritikalete mambi
chikura chichiwak buna boni gatutagete this is a campaign eve nario konyara bona abantu basoire gocha irinde bangainera abantu nga mamoro china bara usaidie para mwarorire maiga na agachira ka skuru gete kagocha ko train ya bangina go saka gocha train ya basai but these things they were supposed to be done from the first year throughout ekerubwate nkore iri yogotaka gukorera abantu baina magendero. So those are the things that I want to address such that abana baito mbachi gotwara libaga yokoso ase oposaria na mangana mabe irinde society yete grow. Arafu gento kende na arole buna boniga this is the time World Cup gase ne wakwa in US and it is surrounding na Mexico and Canada. Ntobwate chitalanta chita abana babwate chitalent chingia sana. So we are looking bravo on Jenibate program yana. I'm sponsoring some young kids crazy talent. I'm giving them mungo baande mipira sana na bachinet. I love na kora some trainings. Elinda bana begatorenga to nurture these talents. Mambina mambiende na bakonyora twanyo mwana kurupa centro ugochiesera Manchester United. It will be a plus for our ward. Yes. Sure. Mbio mono sana ase ukurigiriria buna bono kwa kwanira chigasi chikosi cha maboko timetingekira ukurigiriria chi vocational training centers chire ase basi central pia chigokole Amoralia, that is, it will shock you today if I tell you there is none. Nanye chie serikali ya county? Chie serikali ya county chiri chia chagetu kale chia nere orore ere enchoro ya chifundi chikwe fundisha ko agacha chinyomba. We call them like mansons. Yes, that one. That is the one that he has been there since time. From that time back aboniga there is no vocational training or center ya agachiru kose ya bikiru ase kurende wodi yeto ya percent. Hakuna, completely hakuna. And that is what ebina bibi ndonda itakokora because we need to teach now abantu buna bono abana baito abasai ba ukina because moraria you can't go without food. We need to train these guys how to make some good food. We don't need also to go to town tarirasi mangichega busongo nchekori kebab. You know, I need also to get it in the village there. Because that is what we want to bring about the ideas ya bana baitu bagukina boniga bamanye bebunduse amangana chef sacha bakuruga ririsabu no nae kero gutara guchinga tokonya kuvuga nine kurende ne kebab ya use sausage ya kurugega kwanda kwanyara nereri ngari fresh na amangana ande ye salon amangana ande yuko ginkera amangana ande therapy amangana ande you know all that hospitality at least tonyeire into our villages tonyole those vocational training centers elinda bana baga to bakibu busy banyare kogenderera na kwerosi na barabwa subugima bwa bali kuchimoto. But it is it's very sad to tell you that today in Perth Central Ward and actually right over the Perth Central Ward is the leader of majority but by name I'm sorry to say that one, I don't criticize him, but from the work he's doing. Because actually, akerota buati vocational training no neya moroche kurua se wodi yago. Asa basai babu anatokin. That means you want to kill this young generation. Yani ayonya gutumeka konya kobagora, ose maybe konya kobatumia elindo nyare for your self-interest. It is a very bad thing. And then abantu baito bapa centro bachakongali baga. I want to give them 2 or 3. One kera arukuru ase county government. I will look for other ways also to add zangu mbili. So that I make this youth more productive in the society. Yes. Mbia mona sana mheshimiwa na kero kulikiria sekta eri yobochano andake obokongu naro mburaro na kero kulikiria obokongu oboiga isi gotoka buna nae kwaringe oyo kuraba ababasi central usogotegerera ebiriro byabo egatinto biri bibwana tukogororwa ase wodi yiga mpire bikorengana naye. I beg your pardon, umuraria what abaigoro yobochano gose amangana health. Yes. Oh, Muralimbi Yamono, because you have raised a very serious issue and it's a concern as Montoito Perth Central. Perth Central gari, honestly, bunaboni gatuko kwa naiga, umonta isekuruara, bono for example from my village. Useno nyankuruge gase shopping center yega tubwati yemenu gari, use veno nyana abantu bakurukuru rangi muino, use suguta usenyoera. They will have to rush to as a facility kurukunga nyamachi. Nyamache eyegana ere supposed to cover services.
That means from where they are coming kuruge gase binyore biga bakuru, there are no health facilities chirabakonye. That is a very big shame for our people. But inkagerete nga buna nyasago nkonya nko bisiga, I want also kokonya bangina bali abagaka bali bagotire mbairere services echigaguchiange. Can you imagine buna boniga? Sometimes I really find myself even crying that even onenya gitari ito ya nyamache tebuati emocheri ya renkororo umushimigo naro renkororo kare urengi kuruku manoti nero nyerente toro. Can you imagine it's not working? Like now, if we get akerawa bantu basirire kurwalira isabu kuzinegase nyasaye ntogotange mirimo ya nyasaye, they have to come all the way to Kosongo gega aita bagenda ema bagachu ema hospital ose Krista Mariana, where we are supposed to cut the cost yabanda baitu such that this cost egotumika kuruga aliri sabu mpaka gega ema at least pesa yekana gutumika in one way or the other kwa nyomondo kuyo one school. Can you imagine that hospital is not operational? We have the county government tubwato muchumbe. I'm very sorry to tell you that muchumbe is asleep. Ibine birengereri bya umushimiwa na hakirongorigeri ase mangana buna bono chi dispensary no ko baroro chitayo gosene singinjo chitabo chitari ko koremeremo. Umuralia chi dispensary nkonyoro buna boniga se ward ya pa central igo chiachite chikaba aligned na mangana yogo kenyomba kidogo, but structures nchiroro, but you can't find services there. You know what makes a facility to work? What makes a facility to be a healthy facility to be called a healthy facility? It must have kwanza abafanyikazi. I'm sorry muradi utanisamea kidogo sababu ngoteresa nagende yesongo mono tanuniwia radhi. Yes. Yani asike usingo tebanga enadie ama yes ama gacha yunariaro kwenya gitari paka litanga nitutwaro umunyagitari ime oyokorwari tutware equipments tutwara mariogo. But now for what is happening in our world, it is structures jiro amagacharo namagacha yekero kunyarigireri no muntu ogokora such that anyore something yabe kumubuko. Otherwise yonyeta arengenga nkonyora bari something kurwa samagachari nanga nomboni no namagachari atenine tayo. But the again to kero ronkeringa amagacho na rororo okonyora bono bune dispensary ya Itibonge igi agachire dispensary umete paketu are where you dispose kero chisindani echiga chichube echiga, you have somewhere moko and more dispose cha sample, you know, the according to the health standards bono structure ororo nyumba ye dispensary mpapo ati this where bago kwale kwirende bago dispose ye kwirende bintebiga. That means that place is not operation. Elia kabirete bwati munyagitari ole qualified ime a trained nurse for example totebe hayuko okonyara abantu baroro na abantu ba community, how do we call them, abaiga bago konya volunteers abo konyora bare ara amangena yo kwana nake maidenga nyagitari chigana bochire oigo korinde bidengerere bya umwancho. I'm telling you this is what is happening there. Nande limo no nyora gocha konyora time o moche na NTV ito yagetembe tomuleke kerase erinde bwerore because that is home igari ninka na onkuru. Nimbwate dispensary endere next na inche yaro siguchusi yekenyoro kende ya kabere ekurukunya mwara. I saw the other time birogo bikorentwa bikabekwa, and then you know people were like bata ite waka chingo byo twarenta iru birogo. But when I went there I asked them nka yumo nyagitari yare ucha wikaransire kiro kega korwati elia kabere nka yamaru amario gare kora arware gwachirege umunyagitari ukorigire iri nka yiri ogorire ago describe elia ko absolutely nothing. There was nothing. You know, I went back and said, what is this? This is now the problem and the poor leadership that we have in our world. Biamana sana mwancho muligire na bwigo motekereri gendera gusangana into na bwigo na bukulika ujumbe yao ochiga as studio wetera as number 0702 66 66 69 Getembe FM 0702 66 66 69 na bwigo sense moiri ye TV na rotonyore wetera as number 07 16 11
1177 nabo wake simu yao ana muno buna baria bakorwa ase bungeri ya bubasi ana muno nyo gokorwa abu basi central na bego mwacho murigire no mutegereri uri origiti usange kerengere kyago so bwato kubole konde wensi uchase o mweshimiwa nere job nyaunchuba no are aiga ase studio kubwate kerengere kyao nya ara gusanga uchaiga na bego tonyora so mutandao ito Facebook buna Getembe TV murobere kugotira emo ase emo togenderete nengambo na kubwa muno siasa ya basi Central Ward ime ye county ya Kisii na mweshimiwa omanyite konyorenga bara ya bange no nyatarika sekirokeri ngote mabare kuorokia umukia gosegote mabare ko sirasa konyara andake no bwate bibere bitatu igora ate bang'anonye turi asekirogo ebintu mbire kwabire ko gokora gosembire ogokora bikoremia omonto basi Central manyanga amaino yega na ikekirokeri na bagotoko Yes. Umuraria, let me tell you, amangana yega politics go siasa, inchenko ampande kunyerigereria buna egentukere buna a passion, yani ukorangeriwa, yeah, it's like a calling. And if you have a calling, you must have the qualities. Tio monto rangeriwa. Unabona for example monto rarangeri gukorandiringa na nyasaye wikatu ali chimbuchiri. So for me also abantu bane agusa abantu baitu ba Central they are aware na ndemba maitenga actually kurigie kerego ikeiga I'm just going there kubakorera emirimo na ndiko bakonya kwira nase diswali kwabulia diswali ya sana igombwate amabebe sana kwarorere muraria igonga saine buna toga saine kunya gukwana iga I'm stressing my points on asumu musai asabanta abaiga bagukina bono igo those are echina chichi area mono inka saine ko bwata irinde abasaya abaiga na dibara nabu bakurukute tomorrow society nabu society ya mambe. So for me dero bakanire bagotanga abasaya bado nabo barai babo bakurubono bono iga na bu tutaite kubanga baba barai babono na mambia yakogera bono konyaranga bagaka abaiga barosire bachire. So umurari nimbwate program wingi ya from where I sit, I'm a businessman, I'm an entrepreneur, I'm an international figure. So most of the time, what I usually do, again, tongo kora getting apana baiga igonga sani kuliki enchera naki ngobarusi kuruga ibinyore biga byaito. Unaboniga, I have offered employment of over 45. Yesterday, you were more earlier, I saw it 45 from my ward. So yes, nkorengia nkwamba ko batereria sini ni abwe karanare koeresa enateba I'm a businessman, I'm an entrepreneur and an international figure. So I travel a lot. I go to many countries. So most of the time when I have my business outside the country, like late last year I was in Canada. Nkogenda gari umurari onkonyekera ngo ndigisonko muno ari umuntu minto ara nyugubuya ngukineba akarona atarire gucichinse kiri kwenda nde nanyora creatively friendship kana creatively obasani oboiga nanyora ginko ebereria abantu babiri batatu abatebiga kiga senarorire obisiye ino netakire kwabusu na kitogo kora monkonyeri bagaka mwana ngarari kachiga kwabuza. That is how I do. Yes, yes, so across like now across Europe, across the United Arab countries, I have a lot of young boys abachire through me without any pira gotumia much resources, because when you go take kuchake safari ngankana dogochi murari it will cost you a lot. But bono giga kerana china murigerie amonto ko mubwato ko boko konyorore cost iri iranirense. That is what I do from yesterday for as at yesterday. Egichana giaso etega si igoro yesterday igona megetie number yane because I write it down coming to 45. These are young boys, vibrant young men and women. But ite kwerosi boniga abandi bachakire family, they are doing very well, and actually they are getting very good money kobwata no muntu likira se serikali ite ya Kenya boniga because to karokuri
abantu abaiga barikira ase serikali boniga barase salary, actually they are crying, and it is true, because I have some in my family. It is a big problem. But ekero konyora omwana achire gari is earning more than 100,000 plus, that is a plus for me, and actually when I do that one, huwa nafurahia. Leave alone that one. Abana abantu bono bara abroad by through me, and they are there. One of the time I wanted actually to get nyore show yega. We come, they call from outside, said that abantu bararenga, you know, we are doing good and we mean good for our people. Omorali nimbwate factory ane, I'm doing some nimenyete umuchi nimbwate factory ane umuchi Nakuru. For half of the workers nabantu bane kurunga. This is how I'm looking, and I want to promote these young people. Yes, I have a factory there, and they are doing well. Ichapokuwa igiga Kenya noroche mushahara to kubweka na kuna bali kuchisiko, but at least I'm keeping them busy. Kwa nyarangu monto nyolira kantu getaga sinini uchiro koleira kakosi kantu getega chiri kuchigao. Yes. Again tokende I'm supporting because I'm a Christian. Igongo support kanisa sana. If you go around Bobasi Central, mheshimiwa tayo kubolia ekerogo o support ri kanisa gwetaninji. That one I can give you a guarantee. You take it to the bank. I'm doing very well na mangana yogo konya, because yekero kuligire didisa bugari okonyoranga bangina baito gose abagaka mbabwati amapata maya. So akerego ikirenga kiyumo changu kwa gachi chikanisa konyorole bairanire magasi nini. So I will go there na babwato koboko na basirumo sigoli babwate across Bar Central. I have a very good number of churches ngasa ino konya na ando no nguchimotu na onyetare ko bangane kero gike na renge koligyo moralia, because that is a inegasi ya Nyasaye. I will do it, and I will do it to Pakopoko to one. Yes. So that those are men and other more things in Tagita Kokolero Mobasi Centro. Na anene eboniga onyendiri neria matuka karibiri rasinini. I wanted to also to bring a branch of my factory which angena seito gari nyora nande na nyora bana bande no nemeronge bire na babikire gabo. But with the time uneko genda iga na bogocha konyora no ne campaign tutaraika na sa ongonyire na babikire that one igo na boko nyoranga actually na kaviri enambe nene sana. Arafu apuna narugo kote bintu kindi kyomo erio iga ina magenderero kangase ne kokweresa. Egentu kindi kyomo erio ngeringa abana basaye youth na baire mepira sana. I just when I go to outside mepira yega mikasa unapono next month I will be going to some place ngo chande with some materials chia soka like this na promote this young people. Na baire buna bono chitimu chinyinge sana na baire mipira. Last time na bwate tournament itu abegete as egeti ya suguta. I gave them good enough balls. Saitati abana mpagenda bachikunya kuchangani elinde bagule mipira. So those are and many more. Those are the things that I'm doing in Bar Central. And then go sabanya saya abantu baminto ba Bar Central mumbu atesi elinde inchikomenta mono wetani gabo. Mbona sana mheshimiwa umete yabere buna ne na Rwanda haki abakenya bange bachire bachegumbu gose baratare chinse chisko konyorore ngankwira na bale baligia amabaga age siasa andake eganga gose eganga yawo yokorigia kiruge kiga na sengencho ya otagiteri tariri honorable gose robate drive motive yawo yokorigia kiruge kiga kyobo MCA. Omuralia mbia mona sengencho diswari elio na ndekore kikonye asinini tuambire kolira neri korumaga yaye na tebanga. For me this is a calling, yani kegusi timaiti na ki korangeri something like that. Yani again to kere I want to serve my people. This one just comes from the bottom of my heart. I want to serve my people. Honestly omuralia, let me tell you akero kuligereria if for example ekero eise kobanga nabwate gose ne interest yane ntagite ko kore kwire ndikogenda asikiruge kega for my own interest te kunyara go fit, because actually I want to tell you omusharu mweshimiwa konyara mu MCA for people like us to tangite ko soka kidogo tu amanyire ngaji ensere gochi te ko banona kwota. But again tontagite ko kora I want to bring the resources ebinto bidio mwananchi oyo iga Bar Central bitakire ko mwikera bimwikera.
anda nyinge ngonyorora abande obumaene buna bwateba ebatete kogenda se politics yiga gosigorigikero gokenge binekega okoba yani bakwamba kunyeruka nganegas yani kwamba kobanga they are going there ku wetajirisha barabwo bakabanyana but for myself it is opposite as a inche it is opposite for me I'm an international figure. I am, you know, I'm doing business abroad. I have some more businesses here in Kenya. Igo bono kerankurigireri tindi kwamba kwe fananisha boja so mushahara because igoromo kesana but resource ebintu mbiro bitakere wikiro mwana inchi bunepale bune nyagitari buna abana baga bakonyora equal shares ya say county yaito ya Kisii county. Those are the things I want to do for my people. Otherwise mbaroro bakorigi asogochikorigi omushahara but for me it is a calling and neuko ancherwa kwa bantu baito na andu meta bantu baito keraba okwanerenga agitokonya you just come in because you are part of the society. You can't run away from the responsibilities. Yes. Biamana sana na mheshimiwa wekero kurigereria aria semetana amangana cloudism kwanya kwaneire sana ose kwabere gukugikiria mangana yobo kenyomba timanyetinga au kenyomba okwarorire ase okurwa mboro bio boiga obo kwabere gukugikiria sana Kisii county abantu batangaine asobora ibobo kenyomba mpa centro. This one nonye nabarari gose abatangaza mpamanyete. I'm telling you Kisii county ward yetu ya pa centro nere bwatu bokenyomba bori bwaigoro mano. Igo konyoranga onye inche bono for example nchene engorwa se nyomba yo omonyanda. Igo konyoranga umu MCA for example bono buno yore ime. Akurwa se nyomba yo musanza okonyoranga ebinto ogotaka kokora biararira eside yago yo munyangande gose akeroro musanza ogotaka kokora biararira eside yago yo musanza buna bono for example tiga nkoboli omuraria how can in ese ward yane na gote biruburo iro buna ubororo nande nintu totangaine gose murayuri ororo nero tangaine Kisii county ngima asoboke nyombo ninyare kwagacha for example nagote binemenwa ngorwa ninyare kwagacha ensoke menwa nande asomwako yoiga nando asomwako yondo kurumotu mbale entere gose ne ensokende gose mbale entere dispensary we are talking of one place yani ekenyorekemo obeke chinsoko ibere ochobe Kenya gitari ororo epara sokorosi no korosi uka halafu abantu ababande kwabatigego buna bono ba centro ntobwate abasingi ntobwate abaitangare ntobwate abanyangande ntobwate abasansa abakemweri banta baiga magenderera yaiga tari kubaikera nande ntogenda igo murari na abantu baitomba mbaroche bari bantegerereta asengenchu y'umurubirio yega na se radio bana bo bamanyete pengine nabo bararute amangana abere gochaga bwase namberi kwaba nabo bagote. That is what is happening there. Ebiga binde bigotigara no goikamara goba na kongana abantu baito buna boniga ase chi region ye chiga chinde ase chi center chiga chi polling station ye chiga chinde chitakoreiria magendero igo konyoranga buna bono ria irireiga rio mweshimi wagocha nakaragita gose naga kwirende na kito gochiroka chigari chikuboria maraba chitiba umure para igoro rioka etarimiri kongaina abantu baringa nainu nabakoreire. But in the real sense kerako kurigiria sense merie akwamba korua nyabokonyoranga none kiragita gietira sinini giachechira sinini asinaro ramacha wetera to gocho mure umuchange para iguru rioka igo utarosetia samacha wetera krembra gego tumuraria umuchango libons pio bogori we no boso kusana. But for me I distance myself nanda nona abantu baitomba manyete ba pa centro. I'm not in for clanship again tokera nda chenkorera abantu baito nkote babarenga home ana kibagoro kekwende charity begins at home nonye kere omuraria because again tekyo iga abona segusi yaito that word is not supposed to be used because abantu abonzi nabagusibari abantu abana abantu abamu bono charity teyo umusanzo yiga no muntu minto because nongo tamboka agari nande twikaranza twaragera no tonyometa kuru gose no banyometa kuru saito abubuka sana abantu abamu. How do you now dividing oyo no musanza oyo no munyangando oyo gose muntu ki so no muitangara na abantu abaiga bonzi
baitu banye ndi nale ngeisi koko sepono for example when I go to Canada, when I go to Europe, Greece, I can say charity begins at home. Igoti nkoligere libanto bali bakana limono kobwa omuntu okorete ki omuntu usaitonga but ibono pa centro abana abantu abamo how do you divide these people? That is very wrong. So moralia buna na ruro gotebia pa centro oburwairo obu bororo nene sana obu kenyumba obobe buri ngagirete boni kanya saga gongonya nje ntete gocha kobeka abantu abayiga bonse babe uniform baba abantu abamo banchane nande bamanyenga into 20 no mubazi centro pati kwe bagango no munyangando mutangaro musaza asengencho oyebiro ngagirete nga no turachi gokorera agabwa serit kuri lero ntuchiko bato kusangaya na mange nane nabutokumera na asengambo litkolinde onyale kweranga narariali ataraikirana imeya basi centro timanyitikere kero kurigireria ase finance bill aye kwayita bire omuraria nachete ko chinda na babisi kidogo na iterete some clauses, we call them clauses, na chieterete nkeigo na bananyorete nga obo maene obo migumbororo mwananchi common na migire kidogo ya buna kero bata gitukobeka kwirende ebanga sesimi igona ande that means igo mpesa nale ko kwabangontumira kwarenge minchi erebo basi igo yale go chako te guikamia abayargo chakoba less. So ibintu bingi binebeka na biroche actually I said for me this one is a no. Ya nefinye to mundo ito sana. And actually buna for aba biashara baigaba ke ba konyora ba korusi ebintu korusiko like now clothings mitumba yes I also do in fact because nimbwate also some consignments koru Istanbul naroche na oniche paka gekango sanga igo next time gingo chakopugoli honande elikonye to wakane go chakomenta bono konyorange kera ikirege ga faida tekoretiki teyo kose yamini omentera omwana inchi omundo mwabo digori elinde anyale go cover that one. So for me that finance bill there are some clauses that have to be looked at elinde nyale ko bwenera mbia mona sana mwancho morigire nabo yomotekereria singencho ibiro byatonyorire ndoche nere egisare no araiga kigimase omorobere obwerite ngoto gusabwo kwabira singencho ibiro byatominyokire nere omoshimiwa Job Nyaunchuba nande nache acha igaze studio gusangana into asinchira ire eyabe no moshimiwa maigasa abantu babasi centro mbia mono moraria aso monto minto pa centro emambia bono nande tigamba kwaniria kabere ngambu ya more pole ya nengoru ase family ese kenyoroki ane kyanya kwa namba siriti mongina umana ororo mongina alis ngobata pole sana abantu baminto bapa centro mwensi pi ase muabeta gonko basaba support ya 2027 elinde mororo ubura yobuya ubura ibulito kolokanga inclusive leadership elinde bakorere gasingiya emirememia nande nyasa atubwatisi na basabire kura ya 2027 abantu baminto mumbwatisi elinde tonyare korenta oburai obuya ase ward yeto ya pa centro mose nigumbi ya mono nande mutwale ritukoligia tororane engakiende ekero tokonyare biro binge binebiga mbia mono sana nche Matilda Obaigo kendera kurigireria Getembe TV nabo igoko yetegerera Getembe FM Getembe FM. Your number one.